Ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka na sarasara tiko mai qo ena Viti FM Facebook Live. Ni bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko mai na nomuni retio ena Viti FM 92.2 FM. Right. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Vakavinavinaka tiko yani na yakavi vinaka nikua. Yakavi tiko ni siga Lotulevu nikua. E dina? Na ika-22 ni siga ni vula oqo o Feperueri. Sa toso totolo sara tiko na gauna. Io. Sa vo vakalaka tale ni vakanadakui keda na vula oqo o Feperueri meda kidavaka yani na ikatolu ni vula ena loma ni dua na macawa. Loma ni dua na macawa, loma ni dua na yabaki. Donu, donu, donu. Qo na nomuni itokani, Mike Radua. E qo Demesi Kakaya. Kere veivosoti tiko vei kemuni ni wa yali tiko ena rua na siga sa oti. Tolu. Ena tolu na siga sa oti na Dredre Ga Mo Cegu. Au a laki vakaitavi tu ena sotasota levu ni Nawaka Sevens. Io. Vakabula tiko yani na itikotiko vakaturaga mai Nalagi. Io. Vei ira na gone turaga na Tui Nawaka kei ira na nomu lewe ni yavusa, vakavinavinakataki vakalevu na Viti FM, nomuni a sureti au meu bau laki tiki tu ni sotasota levu ni Nawaka Sevens. Ena loma ni yabaki oqo. Au lesu tale ga mai na Nawaka Sevens, via tarai au na taubini uca mai Nadi. Io. Via mai malumu vakalailai na yago. Mai relax tu ga vakalailai i vale. Io, vakavinavinaka nikua ni sa rawa ni duri tale mai meu mai veivakadredrei toka vei kemuni ena Dredre Ga Mo Cegu. Ni o yaco mai nikua, kila na cava tua? Io. Na nomu yaco mai qo na Dredre Ga Mo Cegu. E veisau sara ga na draki. Au sa dede, au qai raica tale na matanisiga. Mai na gauna o yali tu kina, e tau tu ga na uca, tau tu ga na uca. Kemuni dua na manas kei na sau tu vei kemuni. Na matanisiga ko cila tiko. E vei mada o kemu ikarua, ouch mama. O koya, e cava, e ouch nei Debora, o koya se gole ga mai na mataka. Mai vakacabe siga. Mai na nomu toko, me sa nona lewa tu ga. Me sa vakacegu nikua, me. Bula vinaka, ouch mama, au na vinakata ni mataka. Right. Mo na tiko ena Dredre Ga Mo Cegu, mera mai vakadredrei na nodatou dau ni vakarorogo. Io, nanumi tiko mai vale. Ena Viti FM, Dredre Ga Mo Cegu, ena Viti FM Facebook Live kei na retio. Au na vakabula tu yani ena yakavi vinaka nikua vei Waisea Kini Ligalevu. Na vakalevu tale ga na vakarorogo sara tiko mai Farringdon, mai Oxford. Qori. Qo na gone ni Nasolo mai Bua, vasu ni Vugalei, Nadaro mai Tailevu. Io. Sa ovolo mai o koya vei Qalobula. Io. Sa tukuna o koya, Mikaele Qalobula, qarauni iko tiko. Au na vakabula tu yani vei Phil, o Tui Tubes, Farringdonian, vata kei Phil mai UK. O cei sa qiri mai qori? Awa. Qo dua na matasere na Mudricagi kei na Vunisa. Au na vakabula tale tu ga yani vei Viliame, tiko i Lepanoni, tiko sara yani qo i Port Lincoln, mai Adelaide. O Bill, o Lex vata kei Meli. Right. Au na vakabula tale tu ga yani vei Junior Hazard. Donu. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. Na vakabula tale tu ga yani kei na loma ni minibus qo. Donu. Na LM203. Eparama, tamai Meri, na gone ni Nawairuku mai Ra. Koya a draivataki au sobu. Au kalougata sara ga na macawa sa oti, siga Lotulevu. Io. Au a vaqara lori meu a gole sobu ki Nadi na Nawaka Sevens. Donu. Sa message taki mai vei au dua na minibus. E vakarau cici lala sara tu ga qo na yasayasa vaka-Ra. Qai qirita ga na nona naba qo, Eparama tamai Meri, na LM203, turaga ni Nawairuku mai Ra. Na veidredrevaki e tekivu tu ga i Suva, yaco ni kele na minibus mai Nadi. O dabe i vei? O dabe ga na idabedabe, o dabe tale i vei? Ni o koya sara ga draiva. O yau na dabedabe ni passenger i liu. Lala tu na minibus levu qo. O, qo vaka ga Mozart, e? Keirau sega tale qai charge qo, sauma ga na idabedabe ga iko dabe kina. Sega, au kaya, vaka ga Mozart, vaka ga mo lewa ni o iko duadua sara ga, e? Au duadua tu ga, keirau sa qai pick passenger i gaunisala. Au vaqo vei koya, i Maqali, io. Na passenger kece me daru pick taka i gaunisala qo, me ra gone yalewa kece. Kevaka e dua na cauravou se dua na turaga e tataro, kua ni vovodoka. Me ra vodoka kina na gone yalewa me yaco i Nadi. Sa rauta mo calata e tolu na siga ni episode. Keirau sa qai veidredrevaki tu na ilakolako sobu ki Nadi, au na vakabula tu yani vei Eparama tamai Meri. Kei ira kece sara na gone ni Nawairuku mai Ra, na loma ni minibus na LM203. Na vakabula tale tu ga vei draiva ni, ira kece sara na draiva, vakabibi tu ga draiva ni taxi, draiva ni minibus, qo na Suva Nausori, vei iratou na liga ni veiqaravi vei Karoti J, LM49, vei Rosami, LM83, Suva Nausori, ena vei ira kece sara na draiva ni Suva Nausori, Korovou Nausori, se yasayasa vaka-Ra, Nadi, Ba, Lautoka, vakanuinui vinaka na nomuni veiqaravi ena bogi nikua. Kevaka iko vinakata me na dau cavuti yani vaqo na yacamu, mo na dau nanumi tu ena Dredre Ga Mo Cegu, qai vakauta tu ga mai na nomu kere veinanumi vei Demesi. Na cava na yacamu na Demesi Kakaya. Demesi Kakaya, na yacana va na Facebook. O koya na qai dau screenshot-taka na yacamuni kece na message mai, me na qai dau vakabula tiko yani vei kemuni na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara. Se vo tale tiko so na da. Okay, qai namaki ira qori na dua na segment ka tarava. Awa, na nomu sa gole i ke, cava i ke na no sa yaco i vei, o qai gole i vei? Na no? Ia. Na no, au, e tolu tiko noqu somate na gauna oqo. Dua ga na macawa oqo, e tolu vakadua noqu somate. Dua tiko mai Laqere. Right. Dua tiko ga mai Kinoya. Vata kei na dua tale mai Koronivasu. Tolu vakadua tiko na somate, daru vakaitavi tu kina oqo sa koa ga gi. Sa somate ga ni gunu yaqona. Na noa au toka mai Kinoya. Right. Lai reguregu na noa. Sa caka beka na veibulu nikua, sa vakavinavinakataki vakalevu na itavi levu sa qaravi tiko na veivanua ni caka somate. Ia. Na noa sa rawarawa sara, sa da qai ga yani reguregu, da gunu yaqona, sa tu ga na take away pack, sa out ga mai na vanua ni gunu yaqona mo sa gole, sa pick-taka sara tiko e dua, sa toso tale tiko, sa warai tale ni yaga na gauna oqo na tevu ibibi ni kana. Tevu ibibi ni kana, veiveisau veleti, na masei ni kana. Na gauna oqo sa rawarawa ni sa tu na take away box. Sa rawarawa, sa taqi ga na kakana, biu na take away box, ra tuva na teveli. Sa lesu tu ga mai na veibulu, na somate, sa kacivaki sara ga ni turaga kei na marama, na keda ivakasigalevu sa vakarau tu. Sa rua tu ga na iwasewase, na kedra na qase se doqo, na kedra na gone se doqo, sa kerei mo ni taura ga dua ga na container, toso sara tu ga e dua na vanua oqori ni dabe, ni vakayagataka kina na kena ivakasigalevu, sa i koya tale ga oqori na noda burua. Sa rawarawa tu na noda somate ni sa burua kana tu. Ia, da na qai lesu tale mai na segment ka tarava, ena qai au talanoataka yani vei kemuni dua na gone ni Ra, e a mai cakacaka ena tabacakacaka ni ovisa, ena station ni ovisa mai Sigatoka. Qai namaka toka ya, ena veitokoni vinaka tu ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Turaga kei na marama, qo na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Na timi ni Drua tale ga. Io. Ena qito tiko ena siga Vakarauwai sara ga qo. Donu. Na imatai sara ga ni nodratou qito ena sotasota levu ni Super Rugby ena 2024 season. Ena sota tiko vata kei na timi ni Auckland Blues, na qito qo ena vakayacori sara ga mai Auckland. Donu. Ena siga Vakarauwai sara ga qo, ni vo e 25 na miniti me 4 na kaloko. Kena ibalebale ya, na nomu gauna, yakavi. Au na kila ena yakavi na 3:35 PM. Vo e 25 na miniti me 4, yakavi ni siga Vakarauwai sara ga qo, Auckland Blues versus the Swire Shipping Fijian Drua. Da vakavinavinaka tale tu ga vei da na veivakatavulici ni matatimi ni Viti ni kacivaka tale tu ga o koya e va na gone vou. Me ra sa qai qito vakadua tiko qo na Super Rugby Pacific ena matatimi ni Drua. O cei soti na gone vou ya? O, sa tiko na kedra na yacadra ena Fiji Village. Rawa ni na sio kina se na Viti FM Facebook page. Sa tiko na yacadratou na cauravou qo, ka ratou na vakaitavi tiko ena qito ena mua ni macawa qo. Sa vakanuinui vinaka tu yani tale ga na sponsors nei Dredre Ga Mo Cegu, o Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua, kei keimami kece sara na dau sema ena Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi. Io. Ni dau na qito sara vakavinaka na cauravou, mo dau na rawata na qaqa ena siga Vakarauwai qo. Na vakanuinui vinaka tale tu ga vei dua na wekadatou qo, sema sara tu mai na vanua levu o Igiladi. Mai Bolatagane vei Mister Sazes Junior, vinaka vakalevu sara veitokani voli mai vata kei kemuni kece na veitokani. So, ena gauna qo, vakayacori tu qo na ivakayakavi. So, sa ivakasamataka tu ga, isa, cava beka me ivakayakavi. So, vei keda na turaga. Gone, sa oti qo na 6, sa voleka tale na 7 na yakavi, ke o se qai vakasamataka tiko na cava me ivakayakavi. Sa sega ni macala dou na qai vakayakavi beka na 10, 11. Era curu beka tu na tolu ya dua na kapati, koya e veitarai tiko me qai yacova beka tiko kadua sa qai caka na vakayakavi. Au tukuna tiko vei kemuni, au na macawa oqo e tolu tiko noqu somate, e rua au lako tiko kina. Io. E dua e caka sara tiko mai noqu koro ni vasu, mai na Bunikadamu, Wainunu mai Bua. Qori. O kemuni na marama, raica, ni rai sara me vavinaka kei vei au. Io. Ni sa oni raici keimami na turaga, ni keimami sa gunu yaqona tiko. Kua ni oni vakatokara tale na ti, vakabata na madrai, me keimami lesu mai na gunu yaqona, me keimami vakayakavi kina. Au lesu yani dua na yakavi ga se qai oti ga qo. Lesu yani na gunu yaqona vanua ni somate. Au sa tarogi neitou na sara. A cava ivakayakavi? A vaka me qo ko e tamai Jone. Io. O rai la na teveli qori sa tu kina na ivakayakavi. Au rai ni mada ga ni va na dela ni teveli. E rua na ibuli madrai, rau se tu vinaka sara tu ga loma ni plastic. O taleitaka se sega? Sega, e rau veicalati. Kena ibalebale au sega ni domoni koya. Sega. Au a cavuta i kena dua na gauna. Kevaka e cakava o koya na pae, ke qai buta mai sikoni. Qori na keke, sa na pae tu ga vei. Dua tani qori, dua tani. Io. Qo na ka au tukuna tiko o yau, o ira na watida, keda sa tiko vata mai na loma ni vica vata na yabaki, ira sa kilai keda. Na gunu yaqona, e rau sega sara ga ni rau mai veiwekani vata kei na dua na bilo ti, vata kei na dua na tikini madrai. O a sureti. Ko me sa rai kemuni na marama, ni oni sa raici keimami ni sa keimami qai lai gunu yaqona. Io. Me bau tava qisiqisi toka na itavuteke. Donu. Ke rua toka mada ga na yaloka, vakavarasa vinaka, vakatomata. Dua vica toka na tikini tavioka, me keimami mai kania, keimami lesu mai na gunu yaqona. Gunu, qo lesu mai na gunu yaqona, qai kanaka tale o Nito. Au teri kanaka ni, au teri domoni koya, au domoni koya. Sega, sega, io tukuna. Au kaya ga, na veicalati tiko ni gauna, na kena veicalati ni ka e caka. Sa gunu yaqona o Ta, vakasaqara dua na ka vinaka. Vakasaqara dua na ka vinaka me rawa ni na gua savata vinaka na nona itilotilo ni lesu mai na gunu yaqona. Io. Tiri au solia tale vua dua na bilo tiko vata kei rua na tikini madrai vakabata vinaka. Me veidiriki, sa liu mai na wai vuvu, sa lako ni qo na wai suka. Io, vinaka, sa vakanuinui vinaka tiko na ka vinaka nikua. Io, o yau dau taleitaka, o yau sega ni ketaka tu o yau na lai vakayakavi. Baleta o yau levu na gauna au dau cala tu kina e vakayakavi niu sa gunu yaqona, meu sa sivi e vei na yaqona. Au na gauna gunu yaqona kina, niu na raici au sa na pikitaka tu mai na kequ vakayakavi, biuta mai se na tavioka, na gauna noqu kana tu e meu tisa, tisa kana. Au na noqu bula taci, au ni lesu mai na gunu yaqona meu kana. Kevaka au kana vakalevu se kana vakalevu, meu kana ga. Sa rauta me lutu na yagomu. Kevaka au na sega ni kana, niu qai ga mai dua na bilo wai au davo moce. Au veivukiyaki tu ga, au yadra tu ga, yacova na mataka lailai. O vuki cake se o vakatoboicu? Au veivukiyaki, ni sega ni, o yau meu dau kana. Sa dau kila vinaka tu o Nitau na mai vale. Au sega tale ni qai dau vakayadrati koya. Au na ka kecekece me baleta na noqu kana ni lesu mai na grog, me sa tu ga na teveli. Tavioka, na ika, se na cava ga keitou na kania na yakavi ya. Meu rai ga ena vagodela ni teveli, me sa tu kece kina. Na isevuni mada ga, na cava soti ga na yani kana au na vakayagataka, me sa tu kece sara va na teveli. Meu kua tale ni dua, meu kaciva se u vakayadrata na gauna lesu mai kina na gunu yaqona. Meu kua tale ni tu cake, niu dabe ga vaqo va na teveli, sa lako sara na kana. Sa loloma bibi tu mai vei kemuni dua na nodaru itokani dredre. Na wekadaru voleka yawa na isulu daru tokara. Na gone ni gau qo. O Lele. E dua ga e voleka vei au. Io. E yawa na isulu daramaka na Kalou. O cei tale na qori? Qo kena ikarua qo o Lele. O Lele Rabonu. Qori ko na gone ni gau. Lasaqa. E tiko mai kina e Kenya. Qo e dua na gone ni gau. Io. E gone kilai levu toka va na yasayasa vei keitou mai na vesivesi rau. Io. Gone lekaleka. O dau vairuiru. E gone balavu. Na gone qo ni o drau duri vata, voleka ni veigauna kece ga drau na talanoa. Io. O na raici koya cake tu ga vaqo na kena balavu. Siga Tabu, au lesu tu mai Nadi. Io. Lesu mai Nadi na Nawaka Sevens, so qai yaco ga i vale. Sa mai tukutuku sara vei au o noqu sana, o karua ni noqu sana, o Koroi. A kaya sara o koya, Ta, e tukutuku tiko mai o Pasamu. A cava e tukuna o koya? Koya tarogi iko mai. Au qai tukuna vei koya ni ko gunu yaqona tiko qo i vale. Io, koya e tukuna, koya mai via mai vakadewataka ga vei iko na itukutuku ni leqa. Me ratou kau itukutuku mai. Io. Au sa mani waraka sara tu na ilakolako mai qo ni kau itukutuku. Au dabe toka via rauta na 1 na kaloko na mataka lailai tale ni Moniti. Au se gunu yaqona tiko, sa kele mai dua na Pajero. Kila ga mai na Pajero, au sa iri ni vaqo i tuba. Io. Au sa raica sara na gone ni gau balavu qo o Lele, ni draiva tiko mai. Oh. Au sa raica sara, au sa raici momo Koroi i liu, io, dua noqu momo, vata kei dua tale noqu momo, o dabe tiko i muri, momo Sama. Qori. Au sa kila o ratou sara ga na ilakolako ni kau itukutuku mai ni mate qo. Sobu sara tu ga mai liu o nodaru momo Koroi i liu. Bukoroi. Sobu mai o noqu momo ko dabe tiko i liu. Dua na turasu balavu. Dua na t-shirt. Au vaqo sa. Vakalailai, sobu mai o noqu momo ko dabe tiko i muri, io, sulu vakataga, sote, set. Sa qai sobu mai o koya na gone ni gau. Io. Koya na gone ni gau, koya na qo me ratou gole tu mai qo, me ratou mai vakarogotaka na itukutuku. Ratou mai vakarogotaka vei au na itukutuku ni leqa. Sobu mai o otioti ni sobu koya na gone ni gau, draiva tiko. Sobu mai o koya na gone ni gau. Dua na tarausese rikota. Vata kei na dua na sigileti musu. E cava? Sobu ga mai o koya na rai ga mai, au raici iko sa vaqo, o drau qai vei, o drau lai were i bili ni koro. Katuba na vini. Me vaka o soli vei koya dua na suka, dua na isi. E cava, o lai gunu buru. Au sa vaqo, Lele. O qai vei? Kaya, warai, keitou qai tiko mai qo na mai tukutuku vei iko na itukutuku ni leqa. Raica mada na nomu isulusulu ni kau tukutuku ni leqa o cakava tu. Dua na sigileti musu, dua na tarausese rikota. E vave, drau qai drau lai gunu buru. Mo viritaka sara vei koya dua na isi me kelikeli mada se ni drain ya. Da dau qarauna toka na noda isulusulu ni da qai dara vanua, keda da qai da lai lotu. Io. Iko na vakasulu vakataga, right, sote, necktie, lai lotu. Ke iko na lako dua na pati, iko na vakabula shirt vinaka, dua na tarausese balavu vinaka, shine vinaka nomu vava, qai toso. Au sa raica na gone ni gau qo, vaqo, gone. E dau kau tukutuku ni leqa wa, o ratou sa lesu vata mai, vica vata na itikotiko. Io. Nodratou kauta tiko na itukutuku ni leqa. E vaka toka ga na nona isulusulu. Yaco mai vale, au sa raici koya ga yani. E vave, drau lesu mai na veretavioka. O qai solia vei koya dua na sulu vakatoka? Sega, meu sulu vakatoka tale vei, me toro na sulu vakatoka me kauta na nodratou. O koya dodonu me na vakarautaki koya ni sa kau tiko mai na itukutuku ni leqa, kevaka via vakacarikota. Sobu, tara mai na sulu vakatoka, coba qai curu yani vale. De via vasuta. Vinaka, sa vakanuinui vinaka tiko yani na yakavi vinaka nikua. Au se bera tiko ni talanoataka na turaga na Maqali, turaga ni Ra. Io. Dua na turaga ni Ra. O koya lewena na tabacakacaka ni ovisa. Na turaga oqo, iko na raici koya ga vaqo, rerevaki koya, na kena irairai, rairai tu vakarerevaki. Oi! E cava, puri ni buta. Sa qai curuma koya na tabacakacaka, na loma ni tabacakacaka ni ovisa, sa qai lesi ena siteseni ni ovisa mai Sigatoka. Da kila vinaka na veiwekani tiko vei iratou mai Nadroga kei Ra. Sa lesi yani o koya i Sigatoka, sa ra qai dau rerevaki koya tiko ira mai Sigatoka. Io. Ni dau petrol tu o koya va na taoni mai Sigatoka, ra dau rerevaki koya na kena irairai. Io. Keda kila vinaka, e dua na turaga Maqali mai Ra, o koya e dua vei ira na dau kana tamata rogo levu ena noda vanua i Viti. E volai tale ga na yacana na Guinness World Book of Record, na yacana o Ratu Udreudre. Io. Ke iko na lako sobu vaqo i Rakiraki, ke iko na raica na kena ibulubulu, qai ra tu na seni nona ibulubulu na vatu, na levu ga ni tamata e kania o koya ena noda vanua ena gauna ni veikanikani, na kena iwiliwili e kabi tu va na vatu ena nona ibulubulu. Na yacana o Udreudre. Na turaga, kevaka iko na search taka va na Guinness World Book of Record, e tu kina na italanoa kei Udreudre na uraga Maqali dau kana tamata rogo levu i Viti ena gauna ni veikanikani. O koya e kania 999 na tamata, vo ga e dua me 1000. Oi. Sa qai vakatokayacataki tu ko na turaga ni Ra qo, me sa dau yacana tu mai Sigatoka o Udreudre. Ni dau tukuni ga mai vaqo, "Hei, o Udreudre sa lako mai qo," ra dau veicicivi ira na boys. Ke caka tu na gunu bia, se na gunu siviriti dua na seni tauni ya mai Sigatoka. Ni cavuti ga o Udreudre, ra dau dro, ra dau rerevaki koya. Oti ya, ratou shift sara ena dua na yakavi. Ratou shift tiko ena dua na yakavi ya. Sa ia sara mai o station officer mai Sigatoka, sa taura sara dua na qiri. "Yalo, ni bula vinaka." Sa vosa tiko yani e dua na marama. "Isa, kemuni?" "O yau, via biuta tiko ga dua na complain." "Io, na neitou bus stop ga qo, e vaka era gunu tiko kina so na lala cauravou, sa ra mateni sivia sara ga, ra kana marijuana tu, ra qoqolou tiko." "Okay, ra lewe vica na cauravou qori?" "Qo ra veiveisivia tiko beka na lima na cauravou, ra gunu tu mai na siga levu. Vaka ra gunu siviriti, ra gunu buru, sa ra vaka ra kana marijuana, ra qoqolou tiko." "Okay, kua ni leqa, sa na lako yani neitou ovisa ena dua ga na gauna lekaleka qo." Biu sara na talevoni o station officer, sa kaya sara, "Udre!" "Io, sir." "Mai, mai, mai, mai. Vakasoqoni ratou e vica nomudou gone qori, dua na lori. Dou gole mada va na bus stop." Sa tukuni sara na bus stop ra gunu tiko kina na lala gone qori. Me ra lai vesu kece mai na lala cauravou ko ra mateni tiko va na bus stop. Dou kauti ratou kece mai ke. Laukana. Sa lako sara mai o Udreudre, sa vakasoqoni ratou mai na nona gone. Sa ratou vodo va na dua na lori, dabe sara ga na dabedabe liu o Udreudre. Sa vosa sara o Udreudre vei draiva. "I tau, io, raica. Na cici qo, ena sini waqa na cina ni lori. Ena cici buto." "Oi, io." Cici buto, vo toka e viavia 5 na mita mai va na bus stop, stop taka na lori, vakelea. Au na sobu i liu. Na gauna ga au sobu kina, au na taubale me yacova na bus stop. Na gauna sara ga au duri tu kina va na bus stop, qai waqaca vakasauri na cina. Sa donu, sa donu. A ratou biuta o ratou. Lako, lako, lako tiko na lori, sa lai kele sara vo e 5 na mita mai va na bus stop, sa sobu sara o Udreudre. Sobu ga yani qo o Udreudre, taubale buto yani, matai ni bus stop ya, se qai ratulaka sara ga dua na cauravou, dua na itibi marijuana. Sa qai ceru sara ga ko na itibi marijuana, sa duri tu i matana o Udreudre, qai waqa mai na cina ni lori ni ovisa. Waqa ga mai na cina ni lori ni ovisa, sa vosa sara ga na Udreudre vua. "Oi! O kana marijuana tiko? Raici au mai, o kana marijuana tiko?" A raica ga ko na boy. "O iko kila tiko na kana marijuana, na kena itinitini, na kena itinitini ni kana marijuana, ena ca na nomu qavokavoka. Raici au sara mai vakavinaka. O yau e dua na tamata au kilai levu i Viti, e volai tu na kequ ivola tukutuku niu dau kana tamata. Io. Sa kila tiko, nikua, au na kani iko kina. O yau sa kania oti e 999 na tamata. Sa vo ga e dua me 1000. O iko sa na kena ikadua na udolu na bogi nikua. O cei na yacaqu?" A tiki duru ga ko na boy ni Nadroga qo, sa ia ga ko vei Udre. O lutu na sobasoba. Na soko mai wai. Na kaukauwa ni nona rerevaki Udreudre. Io. Sa tu o Udreudre. Tiki duru, tiki duru. O cei na yacaqu? Io. Iko sa kila tiko na tamata dau kana tamata duadua qo i noda Viti. Nikua au sa na kani iko kina. O cei na yacaqu? Io. A sega ni bera ga ko na gone na rogo sa tekiduru ga ko. O lutu na sobasoba. Na sere. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ni sa bula vinaka tale, na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Vei kemuni na sa suka tiko na job, vodo tiko na minibus, vodo tiko na taxi, vodo tiko na basi, o sa qai tiko i vale. Io. Ni sa suka na cakacaka ena yakavi ni siga Lotu levu nikua. Sa vakanuinui vinaka tu yani ena qai lesu ki vale ni sa suka na job edai. Ke o sa guilecava nomu talevoni vanua ni cakacaka? Guilecava tu, o na qai lesu tale mai na mataka. Okay, right, on mai. Vinaka, au na vakabula tu yani vua na isoqosoqo, dua na isoqosoqo qo, na isoqosoqo na veilomani. Ena vanua levu California mai Amerika, na kena koro turaga o Sacramento. Ni bula vinaka na wasema sara tu mai Amerika. Ena sa rairai bogi levu tiko beka na vanua mai na yasa ni vuravura qori. Ia vei keimami e Viti se qai oti tiko na 6. Voleka tiko na 7 na kaloko ena yakavi ni siga Lotu levu nikua. Na ika22 ni siga ni vula o Feperueri. Au na vakabula tu yani vei Jim Rabo, Mike Suaki, o Steve Vatuvoka, o Sai Tora, o Api Nayavu, o George Vu, kei Tex Gauna Vinaka, Isei Nayavu. Tamai Tuma, Tox, dou bula vinaka, na isoqosoqo ni veilomani, mai na vanua levu o Amerika, mai California, ena kena koro turaga, mai Sacramento. Na vakabula tale tu ga vei Radini Talatala o Pase. Vakaitu mai na vanua levu Australia, marama ni Serua qo Vasuibua, vanuinui vinaka na nomu siga ni sucu, era nanumi iko tale tu ga kina o Naisi Cakacaka, Kinoya kei na nona vuvale, Lele Rasaqa Rabonu, e vakanuinui vinaka tale tu ga ni vei kemuni ena bogi nikua. Vaka tale ga kina tou na vakabula tale tu ga qo vei Waisea Kiri Lagilevu, kei tou na kena mataveiwekani, vinaka vakalevu sara na veitokani voli mai na siga nikua, vanuinui vinaka Viti FM 92.2 FM. Na vagolei tale tu ga na vanuinui vinaka vei keitou tale ga na ilawalawa qo, ratou sema tu mai qo, draiva ni JM 229, draiva tale ga ni basi ni Davuilevu Housing, vei Freddy, kei ratou na nomudou ilawalawa, vinaka vakalevu na veitokani. Vinaka, dua tale mada na noda italanoa lasa ena yakavi nikua, qo dua na gone, dua noqu turaga naita, mai Nadroga. Iko kila ira na ovisa, ira dau veilesiyaki. Io. Iko lesi Vanua Levu, lesi na Yasayasa Vakara, lesi mai Suva. Na veisiteseni ni ovisa era dau veilesiyaki kina. Sa qai voleka ni veisiteseni kece ni ovisa tiko qo e noda Viti, sa lesi kina o turaga naita. O koya sa qai dau vinakata tiko o koya me dua mada na gauna me lesi koya na tabacakacaka ni ovisa, me lesi ki na dua na yanuyanu. Me lai veiqaravi mada dua na yanuyanu. Ni se bera vakadua ni se bau qai yacova na dua na yanuyanu i Viti. Sa qai dau kila ni o ratou na wekaqu mai Nadroga ni ratou tovolea me ratou dau vosa vakabau, so na gauna dau lasa. Sa ra parade sara tu dua na mataka lailai. Sa ia sara na nodratou turaga ni ovisa. Sa vinaka, sa tiko ga qo vei au na list ni noda veilesiyaki ena yabaki vou na ovisa. Sa na vakarau cavuta yani qo na yacamu ruarua vata kei na siteseni ni ovisa iko sa na lesi kina na yabaki vou mo laki veiqaravi kina. A kacikacivaki, sa kacivaki kece tiko mai na yaca kece, a qai mai lutu tiko na yaca i koya na gone ni Nadroga. Sa sini kacivaki na yacana. Dua tale vei tara qo dua na ka. A ia sara yani o koya na turaga ma naita mai Nadroga. Sir! Io, vavei! A cavuti sara na yacana. Au warai tiko ni rogoca na yacaqu. Sini cavuti na yacamu, iko sini dua siteseni ni ovisa o via lesi kina. Ko sa qai vinakata tiko o koya me tukuna vei turaga ni ovisa. O yau vinakata meu lesi ki na dua na yanuyanu, e. Au sa dau vinakata, kila, me lai vakabula ilavo. Io. Ni sega ni levu na expenses ni tu ga mai yanuyanu. Vaka na lesi na veisiteseni ni ovisa tu ga na koro turaga i Viti Levu. Vaka kina mai Vanua Levu, levu na expenses. Ko sa qai vinakata o koya me tukuna vakabau vei turaga ni ovisa, o yau vinakata meu lesi na dua na siteseni ni ovisa i na dua na yanuyanu. Sa qai tukuna o koya, sir, io, vavei? O yau qi kerekere koto. Ia, na kerekere cava? Au qi kerekere koto meu qi lesi ga ki wasawasa. Na otela. O koya qai via tukuna o koya na lesi, meu lesi ga ki dua na siteseni ni ovisa i yanuyanu. I, sir, io, vavei? Au qi kerekere koto. Io. O yau meu qi lesi ga ki na dua siteseni ni ovisa, meu qi lesi ga ki wasawasa. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Na itokani. Qo Demesi Kakaya. Qo nomuni itokani Mike Radua, voleka tale ni guilecava o taciqu na yacana. Ni sa bula vinaka tale, na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Na veivanua cava ga o sema tiko mai kina na yakavi vinaka nikua, na mona livaliva oqo, na Viti FM Facebook Live, da vakavinavinaka kei na Facebook, ni sa semati keda tu, eda sa veiraici sara tu ga ena matana votu. Io. Sa sega wale ga ni rogoca tiko na domo, io, sa raica tale tu ga na tolotolo o koya ka veivakadredrei tiko yani vei koya. Au tale nomuni itokani Mike Radua. Qo Demisi Kakaya. Sa vakabula tu yani na noda vuravura levu qo, na vanua cava ga o sema tiko mai kina se na gauna cava ga e donui iko tu. Io. Ka sa semati kedaru vata tu na mona livaliva qo. Ni bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko mai ena nomuni retio, kakua vakadua ni ko dau veisautaka na frequency qo, na Viti FM 92.2 FM. Me nomu dial tiko ni retio ena veigauna taucoko. Kevaka o tiko mai Lautoka, Nadi, Suva, Nausori, nanuma tiko na Viti FM 92.2 FM. Kevaka o tiko mai na loma ni yasana vakauraga o Ra. Vinaka vakalevu na dau vakarorogo mai Ra ena Viti FM 92.6 FM. Ni bula vinaka tale ga mai Sigatoka, ena Coral Coast, mai Savusavu, o ni dau vakarorogo mai ena Viti FM 92 FM. Ni bula vinaka tale ga na wekaqu. Io. Ena loma ni yasana o Serua, o ni sa qai toboka vakavinaka tu ga na beu livaliva ni Viti FM Serua, ena kena yasana taucoko kei na kena veitikina, na kena veikoro, Viti FM 92.4 FM. So na gauna dau caka tu eratou tu kina eratou tolu na vei, na ratou na friend, e? Eratou le tolu na friend dau vei iratou. Qai vaka me sa rau kidava tu na le rua, ni vaka me sa off tu vakalailai, sa vaka e bera. Sa vaka e bera tu mai, sa veitalanoataka tu na lewe ni koro. Ni o koya sa duatani mai na nona ivakarau, sa vaka e vakilai mai ni sa vaka e bera mai. Oti ya dua na gauna ratou mani lako mai dua na yakavi rau vakatovolea sara rau le rua. Me rau vakatovolea e bera dina tiko se sega. Sa qai kila so na gauna era dau vakatsikatsi tu, e. A se bera sara o koya e dua vei rau. Me tarogi koya e bera tiko. Oi, kila na cava? O Usain Bolt dua na tamata dau cici vuravura, e. Sega ni macala me qai lai cici valagi. Io. A sega ni bera ga o koya, o koya e leqa tiko. Io, o koya e leqa tiko. Qori sa na bera ga. E lasa nona biuta na taro, e via test-taki kina na nona vakasama. E on tiko se e bera tiko, se bera ga o koya. Usain Bolt dau cici noda vuravura. Se macala me qai lai cici valagi. Sa ni bera ga o koya, e bera tiko. Qori sa na bera ga. E vaka kevaka me cici Viti o Usain Bolt. Qori sa na gunu ti tavioka. Se dua na ka na rawata. Kila na noda Viti, e sega ni dua tu ga na kena ivosavosa. O keda i Viti, keda vakayagataka na vosa taucoko eda rawa ni vosataka na iTaukei, ya na vosa vakabau. Kevaka iko turaga ni Macuata, turaga ni Bua, turaga ni Cakaudrove, turaga ni Lau, na vosa vakaviti keda vakayagataka taucoko, ya na vosa vakabau. Ia, sa qai tu na noda dui vosavosa vakayasana, vakatikina, vakoro, tu na vosa vakabua, tu na vosa vakamacuata, na vosa vakacakaudrove, na vosa vakalau, na vosa vei keitou mai Tailevu, Rewa, me vakataka qo. Ni sa tukuna qo, ni ko na rogoca ni dua, ni gauna tiko ni tau ni uca, ni dua e cavuta vaqo, ai, sa tau na lagi. Sa tau na lagi, ya kena ibalebale iko na kila sara qo turaga ni Rewa. Vei iratou mai Rewa, na uca na lagi. Vei iratou na wekaqu mai Macuata, ni o tukuna qo na boko. Na boko, o ratou na tukuna na loa. Kevaka na tukuna qo vua na dua na gone ni Macuata, o ereere. Io, o ratou ni loaca na cina. Vaka keitou, ni o duri, mo duri mo tu cake, qori keitou dabe. Oi. Dabe, duri. E vaka tu ya na ivosavosa, kevaka o na tukuna qo vei dua, loaca na cina, kena ibalebale au via tukuna tiko vakabau vei koya na gone ni Macuata, tu cake, bokoca na cina. Na ka au via tukuna tiko na noda ivosavosa e Viti e sega ni dua tu ga. Keda dau, e tu na noda ivosavosa vata kei iratou na turaga naita mai Kadavu. E tu na nodra ivosavosa, e. Ia, sa qai vunau dua na turaga ni Macuata. Sa qai vunautaka o koya na nona iulutaga ena sigalevu ya na nona ivunau, na noda bula na tamata, qai viavia vakatautauvatanataka o koya vata kei na vale ni cina. Ia. Sa qai vunau na turaga ni Macuata qo. Turaga kei na marama, na noda bula na tamata e sa tautauvata vakavinaka sara ga kei na vale ni cina mai Solo. Sa bo'o, loa, bo'o, loa. Maka, dua tiko ga ena. E dua tiko ga qori, na boko ga na loa. Na noda bula na tamata. Ia. Sa tautauvata sara ga vakavinaka vata kei na vale ni cina mai Solo. Sa boko, loa, boko, loa, sega e dua tiko ga ina. Turaga kei na marama, vakavinavinaka vakalevu na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua, sa lose oti tu qo na nomudou yaqona, na nomudou ba ni gunu yaqona. Right. Taki sara mada vakasisinai. Taki. Vakanuinui vinaka tale tu ga ena nomuni ibe ni kana kece sara. Ena nomuni loma ni veivuvale, sa tevu tiko na ibe ni kana, sa vakayagataki tiko ni vakayakavi. Io. Ena yakavi edai, sa vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni. Da na qai mai sota tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka. Keitou sa na qai saga me na qai mai tawa na yasana qo na vanua dabe tiko kina o Atsumama. Ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka. Qo nomuni itokani Mike Radua. E qo Demisi Kakaya. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai, vinaka vakalevu na sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu. Ni mataka tale, ni kalougata, ni sa moce.